niangja. Ia ba·raora bak gittam dake suala, salgisak, a·gilsak, a·ningsak ine agana. Iako sastroo pangchaken salaha. Sastroniko anga bikote mesokroroataigen. Uni gimin mejalo chinga ia a·gilsakni line-ni gimin niangaha. Ia a·gilsakni bako ong·bagimin aro ong·enggipa aro ong·nasienggipani gimin niangaha. Isolni plan aro program-ara pangnan chu·sokgipa ong·a. Aro Isolni kattao an·ching nikna gita man·gen. Ia sni sningipani gimin chinga niengachim, mohor ge·sni, rangkare te·sni, singga ge·sni, sa·gre saksni, sni sningipani Isolni chu·sokgipa number ong·a, perfect number of God ine agana. Isolni chu·sokgipa number ong·a. Ua gitan Isola chasongkoba chasong sni sualaha, ia a·gilsakna, ine chinga niangaha mejalo. Chasong sni a·gilsakna Isol chasongko sualaha ia a·gilsakni line-o janggi tanganio. Uni gimin ia skanggipa chasongkora Age of Innocence ba dos gri chasong ine minga ine chinga niangaha. Aro iano maidake bichal ka·e chipaha ukoba chinga niangaha. Edenni barioniko a·rikatanichi bichal ka·e chipaha, maina pap ka·aha mande. Uni gimin Edenni barioniko a·rikatachi chipaha. Gnigipa chasongko Isol on·aha, Age of Conscience ine ingipa. Ia Age of Conscience ingipara nama namgijako uiani gisiknichi janggi tanganiko on·aha. Aro iko an·tangan Isol an·tangan ia A·bachenga odhai 3 bod 22-o agana. Nibo mande nama namgijako uina an·chingni saksa gita ong·aha. Ine Isolni ku·rangchi Isol an·tangan agana, an·chingni saksa gita ong·aha. Uni gimin nama namgijako uina on·gipa chasong ong·a. Ia chasongo manderang namjaani gimin chi dubiatachi bichal ka·e chipaha ine chinga nikangaha. Chi dubiatachi Noani somoio bichal ka·e ia Age of Conscience-ko ba nama namgijako uiani chasongko chipaha. Uni ja·mano chinga gittamgipao niangaha. Uni ja·mano Nimrod ong·katahon, Kusni depante Nimrod ong·katahon, bilakgipa, wa·sagipa, bil gnanggipa matgrik ong·aha. Aro ua Babelko rikdilna gita a·bachengaha. Aro ia chasongkon Age of Human Government ine agana. Ba ia mandeni dakdragipa sorkarini chasong ine agana. Mandeni dakdragipa sorkarini chasong. Unon Noara, jensalo ringoni ong·kataha, Noa aro uni dedrangna Isolara, a·ao gapatbo, jilbra jilsubo ine on·achim, Babelko rikgipa manderangara, a·ao bilding bildang jana gita, uchi uchi pipajana gita, an·ching chugipa nokko rike tom·dake dongna ine sikaha. Isolara, a·ao jilbra jilsu gapatbo, inengipako on·aha, da·ode Nimrodni somoio ku·siksan jatsan ong·mitingo uamangara, an·ching a·ao bilding bildang jana gita, ine sikaha, opposite ong·aha. Isolni miksonganio jilbra jilsubo a·ao gapatbo, indiba Nimrodmangni ba uko rikgiparangni manderangara tom·dake dongna. Uni gimin indakgipa Isolni plan-ko bikpile uamang kamko ka·ani gimin ku·sikrangko uikirikatgija dingtang dingtang dakatanichi, bilding bildang dake a·aona pipratanichi Isol bichal ka·e chipaha ine chinga nikangaha. Uni ja·mano chinga ia a·gilsakni line-ko chasongsa, chasonggni, chasonggittam, brigipa chasongko niangaha, uara Age of Promise ine agana. Jatrangna patina Isolni ku·rachakgipa chasong. Jensalo pipragimin jatrang Babelko rikani somoio pipraha. Ua gimik jatrangna manderangna patina man·a gita Isol Abrahamko okamaha, uko A·bachenga odhai 12-oniko chinga niangaha. Na·a nang·ni pagipani nokoni, nang·ni ma·drangoni, nang·ni songoni ong·katbo. Anga nang·ko dal·gipa jatsa dakgen, nang·ko mingsing minggamatgen, na·a patiako man·gipa ong·gen, aro na·an patiani ja·pang ong·bo. Aro a·ani pilak ma·chongrang nang·o patianiko man·gen. Unon A·chikkoba, Nepalkoba, Khasikoba, Kochkoba, Rabhakoba, Bengalikoba, Biharikoba, a·ani pilak ma·chongrang nang·o patiako man·gen, ine Isol Abrahamon niksamsoaha. A·bachenga odhai 12-on, Age of Promise, ku·rachakani chasong, patina gita Abrahamko okamitingon ku·rachakaha. Unon A·chikrangkoba Isolde Abrahamon nikaha. Unon Nepalrangkoba nikaha. Unon Rabharangkoba nikaha. Changsao Gitel Jisu Kristo re·bagen, Jisu Kristoko ra·chakjokode, na·simang Kristoni ong·ode, na·simang Abrahamni bitchi, ku·rachaka gita patianiko man·rikgiparang ong·a, ine Galatia odhai 3, pod 29-o agan skaa. Kristo ambino re·bagen, uko manderang ra·chakgen, unode Abrahamna A·bachenga odhai 12 ku·rachakgipara chu·sokegen, ine Isolde ma·siani gimin, nang·o a·ani pilak ma·chongrang patiako man·gen, ine Abrahamko okamaha, unon an·ching gimikko niksamsoaha, iakoba chinga niangaha. Ia chasongni manderangko Isol Ijip a·songo bilsi 400-na bate nokkolatachi bichal ka·aha. Maina Abrahamoni Isak atchiaha, Isakoni Esau aro Jakob atchiaha, Jakobni dedrangoniko Israel ma·chong 12 ong·kataha. Israel ma·chong 12 Josepni somoio Ijipona re·angna nangaha karapni somoio. Ijip a·songo jilbra jilsumitingo uamang Isolko gualaha. Uni gimin Parao jean Josepko uigijagipa ong·achim ua nokkolataha. Uni ja·mano Ijipo Israel manderang grapna Isolko am·na a·bachengon Moseko Isol okamenbana uamangko rimongkatna gita cholko ra·aha. Uni gimin ia Age of Promise-ko ba patina ku·rachakani chasong ingipako Bilsi 400 bate Ijip a·songo nokratachi bechal ka·aha. Uni ja·mano uamangko rimongkatpaaha, aro Mosechi rimongkatpaa mitingo, Moseni through-de Isol niamko on·aha. Ia chibakde niamna skang ong·a. Mo before the law, niamna skang ong·a. Mose ong·katjokode niam ong·baijok. Written documents dongaha, see rakkigimin dongaha, rongplengko on·aha, mai mai niamko dakna nanga dakna nangja gimikkon Isol on·aha, aro Moseni through niam re·baaha ine Sastro an·chingna mesoka. Sastro bang·en mesokani donga, Mosechi niamko Isol on·aha ine agana. Ne Moseni through niam re·baaha, niamni ning·o ong·e bang·a katchinikgiparang re·baaha, rajarang re·baaha, bechal ka·giparang re·baaha, niamni ning·o ong·e bang·a manderang atchitokaha. Niamni ning·o ong·e manderang atchiengon, niamko chu·sokatna man·tokjaengachim. Niamko chu·sokatna gita uamang bilgrichim. Niamni kamrangchi torome ine chanako man·na gita amjaengachim. Uni gimin da·ode, jedake chasongantiko Isol bechal ka·e chipaenga, bechal ka·e chipaenga, bechal ka·e chipaenga. Ia niamni ning·o ong·giparangkoba bechal ka·e chipna nangengachim. Ia chasongko chipna siode. Indiba ian pakode Isolara jinmani pal saksako bechal ka·skaaha. Jinmani pal Jisu Kristoko so·otskaha chisolo. Uni giminsa Galatio odhai 3 pod 13 agana. Kristoan an·chingni pal sao nangako man·e ine agana. An·chingko niamni saoni ning·oniko piokna gita bolo kadingdeako man·aha. Galatio odhai 3 pod 13 an·chingna agana. An·chingni pal sao nangako man·ahana, niamni saoni ning·oniko piokna gita uasa an·chingni pal saksan ong·e siskaahana. Niamni ning·o ong·giparangkode, jinmako bechal ka·ani pal saksa mandekosa bechal ka·skaha. Aro ua bechal ka·ako man·gipan Jisu Kristo ong·a. Uni gimin Jisu Kristoba niamni ning·o atchia, niamni kamrangkon ka·a, salsato bigrapsitako man·a, aro dingtang dingtang watchangani Allahko bilsi 12o manina re·anga, niamko Jisuba chu·sokatna re·baa, niamko gimatna re·baja, indiba chu·sokatnasa re·baa. Jensalo chisolo Jisu siaha, matchotjok ine bia sia. Uni gimin Rom odhai 10 pod 4o aganskaa, Christ is the end of the law. Kristoan niamni bon·kama ong·a ine agana. Uni gimin niamni kamrang Jisu Kristoan bon·kameaha. Uni gimin Jisu Kristoan niamni bon·kama ong·a. Da·alo Jisu Kristoko ra·chakgipa manderang niamko chu·sokatna man·tokjaomangba, manina man·jaomangba, Jisu Kristoko bebe ra·e, uni toromi ong·achi, uni sichakanichi, uni an·chichi, indin jokataniko man·aha. Uni gimin Jisu Kristoko ra·chakgiparangna agre jokataniko man·na amja. Anga mondolini niamko manioba, resolution-ko pass ka·giminko, jak songe ra·giminko anga manioba, ching Catholic-rangni dikesa daka, ching Seventh-rangni dikesa daka, ching Baptist-rangni dikesa daka, aro nike dakgipa niamkosa chingade mania ine anga kingkot maniomangba, angao jokatani dongja. Maina Jisu Kristosan jokatgipa ong·a. Uni gimin jinmani pal Jisuko datkape so·otaha. Da·o Jisuko nidogipa, Jisuko ra·chakgipa, Jisuko bebe ra·giparang jokataniko man·a aro man·na gitaba ama. Uni gimin Jisu Kristoan niamni bon·kama ong·aha. Ian bongagipa chasong ong·a. Dokgipa chasong re·baaha. Ia dokgipa chasongde Jisuchi a·bachengatako man·aha. Aro ia chasongkora Age of Grace ine aganskaa. Ka·sachakani chasong. Ia chasong an·ching da ong·enga. Age of Grace-ni chasong an·ching ong·enga. Ka·sachakani chasongni ning·o an·ching ong·enga. Iakora Rom odhai 6 pod 14o aganskaa. Rom odhai 6 pod 14niko niode, na·simang niamni ning·o ong·ja, indiba ka·sachakani ning·o, ine agana. Na·simang niamni ning·o ong·ja, indiba ka·sachakani ning·o. Rom odhai 6 pod 14o iako an·ching niode nikna man·gen. Uni gimin da·ode an·chingde Age of Grace-ni ning·osaha, ka·sachakani ning·osaha, aro ka·sachakani ning·o ong·mitingo church age ong·enga, mondolini chasong ong·enga, sakki on·na gita mondoliko donangaha, ordain ka·aha, Great Commission-ko on·aha, jatrangna ia jokataniko, kema ka·aniko, Isolni plan-ko, program-ko, Jisu Kristoan jokatgipa ong·a ine uiatna nanganide, mondolini daito, an·chingni daito, iako da·alo an·chingna Jisu Kristochi Isol donangaha. Uni gimin da·o an·ching ia chasong ong·enga, indiba church age-koba Isol chipgen. Mejal attam chinga rapchani gimin, ia giljao chinga niengachim, attamni giljao, mondolini chasongko, time of Gentile gipako, gipin jatrangni chasongko, mondoliko rimdoachi, church age-ko Isol chipgen. Unon ia chasongo Age of Grace ba ka·sachakani chasong ingipani ning·o ong·giparangkoba bilsi 7na bichal ka·gen. Jedake chasong ge·antikon Isol bichal ka·e ka·e chipaenga, chasong ge·sakoba Isol bichal ka·gija chipja. Bichal ka·e chipaenga, ua gitan ia Age of Grace-ni chasongni manderangkoba, knachakgijagiparangko, bebe ra·gijagiparangko, Jisuko ra·chakgijagiparangko, ba Isolna kengijagipa manderangko, bilsi 7na a·rikbeani salrango donatenga. Aro ukon nambar 666ko on·gipa chasong ong·a. Mejal chinga nambar 666ni giminba mai dake nabagen, mai dake ong·gen chinga niangaha, da·al anga iako aganatna miksongja. Iakora bilsi 7 a·rikaniko donsoaha. Daniel odhai 9niko niode, an·ching nikna gita man·a. Ua bang·a baksa antisana, bilakgipa ku·monggrikaniko dakgen, antisana nisangiparang bilsi 7-ko miksonga, aro anti samsana ua hom aro bolirangko bon·atgen ine agana. Bilsi 3 atako bakgni dakaha. Bilsi 3 atade 666 nambarko on·ja, bon·kamgipa bilsi 3 atasa 666 nambarko on·a. Katchinikgipa sakgni uno re·bagen, aro Jerusalemo aganprakgen, uarangko adita mejalo chinga niangaha. Uni gimin bilsi 7 a·rikani ja·mano Jisu Kristo mikkang chongchong re·bagnok, mikkang chongchong a·ona re·baenbana ia Unholy Trinity, Satanic Trinity, Diabol Pagipa, Matburing, aro tol·a katchinikgipa, jedake an·chingni Isolara Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa Isol ong·a. Ua gitan bisongba sakgittam nangrime kamko ka·a. Iakora dragon ine agana, iakora matburing ine agana, iako tol·a katchinikgipa agana. Uni gimin dragon, the beast, the false prophet ine agana. Uan sakgittam nangrime kamko ka·a. Jedake an·chingni Isol ka·a, uandaken Saitanba copy ka·aia. Apsankon dakpaia. Uni gimin iamang nangrime kamko ka·gen. Diabol pagipakora anti-God ine agana man·gen. Iakora matburingkora anti-Christ ine agana man·gen. Iakora tol·a katchinikgipakora anti-spirit ine agana man·gen. Pagipako champenggipa, Depante Kristoko champenggipa, Gisik Rongtalgipani kamko champenggipa. Iamang nangrime kamko ka·a. Bilsi 3 ata bilake kamko ka·a. Aro iamangoni iamang sakgniko, jean anti-Christ ong·a, tol·a katchinikgipa ong·a, Jisu Kristo mikkang chongchong re·baenbana, mikkang pa·enbana, gittangan wa·alni wario galataha ine agana. The lake of fire inggipako na·simang nikatenga. Gittangan wa·alni wario galata, siatchenggija. Jisu Kristo mikkang chongchong re·baenbana, uamangko wa·alni wario joljol sakgnikode galataijok. Uni ja·mano anti-God-ko, pagipako champenggipa, Isolko champenggipa dragon-ko, ba Saitanko, bilsi 1000-na kae donata. Aro iako mejalo chinga detail ong·ede niangaha, da·alde anga iarangko agane raprapatasa ong·aiaha. Uni ja·mano snigipa chasongko Jisu Kristo rikgen. Iakon age of millennium ine agana, age of glory ine agana. Bilsi 1000 rodilaniko a·aon Jisu dakgen. Jerusalemo headquarter ong·e, Jerusalemo skotong ong·e, Jisu Kristo America-ko, India-ko, Africa-ko, a·gilsakni bakrangko raja ong·e sason ka·gen. Uan rajarangni raja ong·gnok, uan gitelrangni gitel ong·gnok. Jisu Kristo re·baani somoiode rajarangni raja ong·e, gitelrangni gitel ong·esa ua re·baenga. Jekon Parape·aodai 19 an·chingna agana. Uni gimin bang·a rajarang a·songrango donggen, indiba Jisude uarangniba rajarangni raja ong·gen. Bang·a gitelrang a·song ge·antion dongkugen, indiba ua gitelrangniba gitel ong·skagen Jisu Kristode. Ua saksan raja ong·e Jerusalemo headquarter-ko donenbana ua kamko ka·gen, ba ua raja ong·e sason ka·gen. Iakon snigipa chasong minga. Uni gimin Isolni nikaniode sni, sni ingipa chisokgipa ong·a. Salba salsni, snigipa salo Isol neng·takaha. Ian snigipa salo neng·takaniko mesoksoaniba ong·a. Maina snigipa salko Isol rongtalatahana. Chasong sni ong·ahaode Jisu Kristo an·tangtan raja ong·e pilak manderangko sason ka·gnok. Ianode singhorangba megapko cha·aignokna, mejalo chinga niangaha, da·o badalatna somoi dongjaenga. Maina anga gipinkosa da·o ra·na am·enga, ani ning·ni bakkosa. Megapko cha·aignokna singhorangba matburingan chikrik chagrikjawahana. Mejal salni bako chinga niangengachim. Aro nambar 666-ko on·ani somoio nambarko ra·gijagipa manderang, sotna man·gipa manderang Jisu baksa bilsi 1000 tange raja ong·pahana. Iako na·simang Parape·aodai 20 pod 4-oni pod 6-ona niode na·simang nikna gita man·gen. Bilsi 1000 tange raja ong·pahana. Uno Jisu baksa raja ong·nasigipa bebe ra·giparangba donga. Uni gimin ia snigipa chasongona kingkingde Isolara a·gilsako program daksoaha. Uni giminsa ia skanggipa chasongko age of innocence ine agana, gnigipa chasongko age of conscience ine agana, gittamgipa chasongko age of human government ine agana, brigipa chasongko age of promise ine agana, bonggagipa chasongko age of law ine agana, dokgipa chasongko age of grace. Ka·sachakani chasong, da·o an·ching ia chasong ong·enga. Iarangko an·ching da·o nikkuja. Ia chasongko Isol mondoliko rimdoe chipani ja·mano iarangko nikanggen. Uni ja·mano bilsi 7 a·rikani ja·mano Jisu Kristo mikkang chongchong re·baode snigipa chasong ian Millennium Kingdom-ko Isol dakgen. Aro ia Millennium Kingdom-o donggiparangko mangba Isol bichal ka·kugen. Maina chasong ge·antikon Isol bichal ka·esa chipenga. Ia somoini bakoba Gog aro Magogko brangatna Saitanko engpiltaigen, bilsi 1000 rodila matchotahode. Aro Gog aro Magogara Saitanko miksongja, indiba a·song aro a·songni manderangkosa Gog aro Magog ine agana. Uni gimin je a·songrangan Jisuni gitel ong·aniko ra·chakna sikja, manina sikja, indakgipa a·songrang Isolni kosako, Jisuni kosako chakatna joton ka·gen, aro Saitan uamangkon brangatgen, uamangko sagal an·cheng gita ong·pile nikana. Dandakako Johanara, Patmos chechang ong·mitingo. Parape·aodai 20, pod 7-oni 9-na niode an·ching iako nikna gita man·gen. Rang·san ia chasongni manderango donggipako bichal ka·aiaha, salgio wa·al ga·akon dape kamjolaiaha ia manderangkode. Chasong ge·antikon Isol bichal ka·e ka·e chipaenga. Aro pagipa diabolko mai dakaiaha, brangatgipako mai dakaiaha, wa·alni waireo galataia, na·simang diabolko nikatenga ia ka·e. Uni gimin, iamang sakgittam, dragon, matburing, tola katchinikgipa nangrime kamko ka·gipan, jringjrotni wa·alonasa, unholy trinity ine agana. Rongtalgijagipa sakgittamon saksagipa, ba satanic trinity ine agana. Uni gimin satanic trinity-an sakgittamon saksan gita kamko ka·gipan, wa·alni waireo uamang galatako man·aiaha. Indake Saitan aro iamang sakgnini bon·kamani aro uni sa·grerangni bon·kamani wa·alni warian ong·a. Uamangko wa·alni warina donsoaha. Uni gimin mijalo chinga iako niangaha, inesa agangopataia. A·gilsakni line-de ian, da·alde anga sastroko bikote aganatna somai melijani gimin aganatjaha. Namen ia ga·sugipa subject, ning·tugipa subject ong·a. Iako detail an·ching chem chem niode, a·gilsak maikai ong·baaha, maikai ong·enga, maikai ong·anggen, maidake bon·egen, an·chingde tanggipa Isolko olakkigiparangde uisona man·aiaha. Jajrengsona nangja, da·o ong·enga obostarangko niate, aiaone kengokani dongja, mai ong·baenga seani dongja, jajani dongja, sian nambata chimnani dongja, aiao ka·tongdokani dongja, indiba an·chingde ong·baengaha, ong·baengaha, ong·baengaha inesa uisona man·a. An·ching indakgipa Isolko, a·ba chengoni bon·kamako aganpraksona man·gipa Isolkosa an·chingde olakkia. Uni gimin indakgipa Isolni dedrang ong·e an·ching Isolni kattarangko chem chem ma·sina man·ode, a·gilsak namjamangba an·chingna jajrengani dongja, kenchipchipani dongja, an·ching bilake chadengna man·gipa Kristian member-rang ong·na gita man·aia. Uni gimin ia a·ani bakni giminde mijalo niangaha. Da·alde an·ching ia a·ningni bakni gimin an·ching da·alo niangskagen. Uni gimin an·ching joljol iano re·bainaha. Iakode anga agandamatna gita miksongjaha. Chem chem aganatode somairangba dongjawamo. Uni gimin a·ningni bakni gimin nianggen. An·ching Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10-ko badalna hai. Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10. Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10. Da·ode an·chingni da·al mancha mancha ra·nasigipa, jenan anga na·simangko ia biapchina asongatokachim, iani gimin an·ching nianggnok. Da·si aganatgipade anga mijalni bakko on·tisa talatpilasan ong·aiamo. Uni gimin anga Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10-ko poraiatna. Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10-ko anga poraiatgen. Pilipi odhai 2 pod 9 pod 10. Iani gimin Isol uako chuatbeaha, aro pilak bimungrangba dal·bata bimungko una on·aha. Maikai salgio, aro a·ao, aro a·ningo, pilakni ja·skuan Jisuni bimungna dem·gen. Pilipirangna Paulni chiti odhai 2 pod 9. Jisu Kristo an·tangko Isolni bimang ong·oba nokkolni bimangko ra·e mande gita ong·e, ua an·tangko al·griatahani gimin, onatahani gimin, pamatahani gimin, siaona kingking chakchikahani gimin, Isolara uko pilak bimungna bate chubata bimungko on·ahana. Aro ua bimungara Jisu ingipa bimungna, Isua ingipa bimungna. Ia bimungko Isol pilakni kosako chuatbeahana. Maikai salgio, a·ao, aro a·ningo pilakni ja·skuan Jisuni bimungna dem·gen. Maikai salgio, a·ao, a·ningo. Bak gittam ong·ahabamo. Uni gimin salgio ingipade first heaven, second heaven, third heaven dongachim, uko dokbadalatna somaiba dongjaenga, uni gimin aganatjawa. Uni gimin salgio ingipade salgini bakko miksonga. A·ao ingipade da·siangni talatgipa a·ani line-ko miksonga. A·ningo ingipade ia an·chingni ga·enggipa a·ani ning·o donga. English-ode under the earth ine sea. Pilipi odhai 2 pod 10-o under the earth. Salgi, a·a, a·ning, A·chikko rongtale donata ong·ode, salgisak, a·gilsak, a·ningsak. Ma·sirikna anga bebe ra·a. Salgisak, a·gilsak, a·ningsak. Uni gimin ia gadang gittam bakko sastro mesoka. Jisu Kristo salgioba Gitel ong·a. Jisu Kristo a·aoba Gitel ong·a. Jisu Kristo a·ningoba Gitel ong·a. Uni giminsa iano aganenga, odhai pod 10-o, maikai salgio, aro a·ao, aro a·ningo, pilakni ja·skuan Jisuni bimungna dem·gen. Mitamni ja·skurang ine aganja, pilakni ja·skuan dem·gen, korerangba dem·gen, Saitanni bilrang dem·gen, pilak una dem·kugijagipa janggirangba una dem·gen, a·ningni bakni gimin an·ching nianggen. Uni gimin ia gimikkode a·ningsak ine aganaia, underworld ine agana iakode. Da an·chingni nigipade salgisak ingipako nijawa, a·gilsak ingipako nijawa, indiba a·ning ingipako nigen. Ia a·ningni bakon iarang donga, Abrahamni ka·bak donga, aro ia Hades ine agangipa donga. Ia Hades ingipakora Greek ku·sikoniko ra·e Hades ine English-o seaha ine agana. Aro Hades ingipade dingtang manchagipa biap ong·a. Jeon Isol gri sianggiparang da·alo duk chakenga. Ian ge·sagipa norok ong·a. Iako Ibri ku·siko Sheol ine agana. Sheol, jean temporary ong·a, ia permanent ong·gipa biap ong·ja, temporary ong·gipa biapsa, permanent ong·gipa biapde, ia lake of fire ingipasa, da·alni wari ingipasa, gnigipa siani ingipasa. Unigimin da·o Jisu Krist siangode, ianona janggirang re·anga ine an·ching Sastroniko proof ka·e nianggen. Unigimin Abrahamni ka·bak inggipa ino donga, ia a·ninggipa donga. Unigimin da·o an·chingni nasigipade, a·ningsak ingipani ning·o donggipa a·ning, a·ning ine A·chiko pe·gipako nianggen. A·chikode Hades ingipako a·ning ine pe·aha ne. Hades ingipako a·ning ine pe·aha. Aro Ibri kattaniode iako Sheol ine aganachim. Jeon jo·ong donga. Jo·ongba ia biapo donga, Sheolode. Jo·ongba mandeko chikenga. Ian dakgipa biapko iano noksa salaha. Indiba chone salani gimin niksengjanaba donga. Da·o an·ching ianini gimin an·ching joljol an·ching nianggen. Uni gimin anga bebe ra·a, salgisak, a·gilsak, a·ningsak inggipara biblical ong·a ine na·simang ma·sirikgen. Iako ong·gija noksa salaha ine na·simang chanchijawa, maina Sastroon donga. Salgisak, a·gilsak, a·ningsak ine Sastro man·chan sea donga. Uko an·ching da·o a·ningni gimin an·ching da·o nianggen. Hai an·ching da·o joljol Isaia 14 pod 11-ko an·ching nina mo. Isaia 14 pod 11. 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 Saoba angni iano angni bag-o English Sastro dongachim, saoba bikotre anga phone amgen mo. English Sastro dongachim ino. Tango nangarangode anga poraiatna nangnaba donga mo. Isaia 14 pod 11. Isaia 14 pod 11. Nang·ni gaona de·ako aro nang·ni knalrangni gam·ako a·ningona ra·onaha, jo·ong nang·ni ka·mao anaha, aro jo·ongrang nang·ko pindapaha ine agana. Uni gimin iano an·ching nikatna gita man·a. Isaia 14, ino a·ning ine janapa A·chiko mo, a·ning inena, jo·ongba dongana inode, iakon miksonge seenga. Ian Babilonni gimin, Babilonni rajani gimin agangipa katta ong·a, anga poraiatna ne. Your pomp is brought down to Sheol ine agana inode, English Sastrode. Anga pod 11-ko poraiatenga, Isaia odhai 14 pod 11-ko. Your pomp is brought down to Sheol, and the sound of your string instruments. The maggot is spread under you, the worms cover you. Inode jo·ongba mandeko pindapile cha·ana chikana. Indakgipa saa knagipa biapni gimin, Sheol ine agangipa biapni gimin, Isaia 14 pod 11-o an·chingna aganenga. Da·o Niam Gitalniko an·ching niatode, Luk odhai 16-niko an·ching nikskagen. Luk odhai 16-on an·ching niangskana. Ia Luk odhai 16-o man·e cha·gipa aro Lazarusni golponiko niode Jisuni agangipa kattako an·ching nika. Jisu iano talate on·a. Luk odhai 16 pod 19-ni anga poraiatna. Badiagipa man·e cha·gipa mande gnangchim, ua gitchakmrang aro sen chipchip nambegipa ba·rako chinrongachim, aro salsal raja cha·e katcharongachim, aro badiaba biamgipako, pariarigipa Lazarus minggipako, uni chol ramao donangrongachim, ua man·e cha·gipani metsdoni gakarangko cha·na sikbeachim, aro achakrangba re·bae uni parirangko srakachim. Indake ong·aha, ua biamgipa siaha, aro sa·grerang uko Abrahamni ka·bakona rimangaha. Ia biamgipa pariarigipani bimungkora Lazarus minga. Aro ia man·e cha·gipa rup rup ganding chinding gansimaigipa, cha·a raja cha·simaigipara namen man·e cha·gipa ong·a. Uni chol ramani mikkango Lazarusko rimbae donengrongana. Maina ua man·e cha·gipani cha·sipa ringsipako on·e cha·ako man·na gita sikpaachimna. Changsao ia Lazarus siahana. Ia Lazaruskora Abrahamni ka·bak inggipana sa·grerang rimangahana. Ia Abrahamni ka·bak inggipara salgi ong·ja. Salgi ong·ja, a·ningni bakosa. Salgiode Abrahamni ka·bakkoba nangjaha. Isolan salgi aro a·gilsakni Nokgipa ong·ani gimin, Jisu Kristokosa pilakni kosako raja dakahani gimin, Abrahamrangni bimung iano dingtangmancha maiba bimungko ra·e Abrahamna tariani dongjaha, indiba a·ningosa donga ine an·ching nikgen. Tango an·ching iako proof man·anggen. Uni gimin ia Abrahamni ka·bak inggipana Lazarusko rimangahana, na·simang noksako nikatenga, iara Abrahamko miksonge salaha, iara Lazarusko miksonge salaha. Abrahamni ka·bakona sa·grerang ia biamgipa mandeko rimange doneaha ine an·ching nika. Da·o man·e cha·gipana mai ong·aha uko an·ching niangskagen. Pod 22-ko niangkuaina. Aro indake ong·aha ua biamgipa siaha. Aro sa·grerang uko Abrahamni ka·bakona rimangaha. Aro ua man·e cha·gipaba siangaha. Aro uko gopaha. Ia gopramko niatbo. Gopramni line-ko na·simang nikatengaba mo. Feet 6 feet 7-rang chim·enggen. Ia gopramni line-o man·e cha·gipako gopahana. Da·o bini janggina mai ong·aha? Physical body-kode, be·enni gita, bikapkode, be·en bikapkode, a·ao gopjok mo, uko gopahana, uni janggina mai ong·a, ukosa da·o an·ching poraianggen pod 23-o. Aro ua a·ningo, saa knao donge, nigitoate, Abrahamko aro uni ka·bako Lazarusko sri sri nikataha, ine agana. English Sastroniko nibo, na·simang ia English Sastro, Hades ine seaniko nikgen. Hades ine agangipan Greek kattaoniko ra·bae English-o segipa ong·a. Aro ia kattara dingtang mancha a·ningni bakni ning·o donggipa saa knagipa biapko miksonge seaha ine an·ching nikna gita man·gen. Anga Luk odhai 16 pod 23-ko anga poraiatgen, jedakon an·ching English-chi maidake sea ukoba proof man·anggen. Anga 23-ko poraiatna. Iano indine sea, pod 23-ko poraiatna. And being in torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Badiane sea, and being in torments in Hades, ine sea. A·ani ning·o, a·ningo ine sejok A·chikkode, Hades ingipa a·ningni piane, a·ningo ua saa knako chake, Sri Sri Abrahamko aro Lazarusko nikatahana. Maina ia biap nikbatgrikna man·gipa biap ong·a. Abrahamko aro Lazarusko ianoni iano nikatna man·a. Ianoni iano nikgrikna man·a. Nikgrikna man·gipa biapde ong·a, re·grikna man·gipa biap ong·skaja. Unigimin ua saa knao dongengana. Da·asa an·ching pod 22-o nikaha, man·chakgipa siahana, ukode gopahana be·enni gitade. Iano ia line-o gopjok. Janggina mai ong·ahanode, a·ningo saa knae ua duk chakaniko man·engana. Aro an·ching poraiode nikgen pod 24-oni, unon uan wate inaha, O apa Abraham, uni jaksi ku·chotko chio sim·e, angni silko ka·sinatchina, angna ka·sapae Lazarusko watatbo, maina ia wal·sario anga saa knabeenga. Ia biapo wal·sare donga ine Sastro mesokani donga. Maina ua Lazarusko nikaton uiaha. Hare iara angni nok mikkango biamgipa me·asa sachim, mande sachim, da·ode bida Abrahamni ka·bakona re·angaha. Unigimin Abrahamni ka·bakona re·angoba Lazarusde angko ma·sigipa ong·a, angni noksil ong·a, angni nokona re·bae biam ronggipa ong·a. Unigimin anga Lazarusko angona re·bachina mol·molgen. Apa Abrahamo mol·molatgen, ine miksongenbana Lazarusko anga uiaba, angni nokona re·baronga, biamronga, gisepode angna on·e charonga. Mo, unigimin uko chio jaksiko sim·bolenbana angni seko ka·sinatna man·a gita tototatchina aganbona, inana. Ia norokode chi glassana ringna sika ong·ja, joksana ringna sika ong·ja, moksana ringna sika ong·ja, indiba tingtotsanasa ringna sikana. Sawa chi tingtotsachi okkana man·gen? Sawa kusi ong·gen maina chi ringna sikmitingo tingtotsaha. Ia kainemo ta·gongrangko sototato. Mo, an·chingde mamang ong·angjawa, glassa glass gni ringomangba. Norokode tingtotsa chi mangmangba, joksa chi gita, moksa chi gita, glassa chi gita ong·pile, chungrikaniko on·na man·genchimna. Indakpile gitok ra·e saa knagipa biap ong·a. Tingtotsa chirang mai ong·genchim, uandakgipa tototdatani mangmangnan ringna sikengana. Iandakgipa biapo man·e cha·gipa dongenga ine an·ching nikgen. Wa·al donggipa biap ong·a ine ino janapaniko nikna gita man·gen. Indiba Abraham aganaha, "Debe, gisik ra·bo, na·a tangengmitingo nang·ni namarangko aro Lazarus uandake namgijarangko man·aha. Da·ode iano ua kadimiako aro na·a saa knako man·enga." Abraham badiane aganana, "Dede, na·a tangengmitingo namarangko man·jok, Lazarusde namgijarangko man·aha. Da·ode Lazarus a·gilsako namgijako, saa knaaniko paira dakako man·genchim ong·ba, ia namgipa biap ong·enga. Dokpadale aganatode, Lazarus kakket ong·e janggi tangaha, bebe ong·e janggi tangaha, Isolna kene janggi tangaha, pari rara dakoba kangal ong·oba, ua ia biapko man·na kraa. Indiba a·gilsako na·a rup rup ganeba, rup rup chineba, tangka bang·eba, dal·gipa mande ong·eba, na·a Isol gri janggi tangaha. Dokpadale aganatode, na·a Isolan somai dongja, nang·ni business-na, nang·ni a·bana, nang·ni kamna, nang·ni re·anina, na·a gisik on·bataia. Program-rang nang·ni nok sambarango ong·ata, dokpadale kakkanasa aganatengane. Indiamangba, na·a somai dongjana, an·tangni kamnasa re·aia, an·tangni tangka paisanasa rikaia, nang·na Isolna biapko na·a on·jajok, Isolna biapko nang·o dongjajok. Unigimin na·a a·gilsako namnamarangko man·oba, da·o nang·ni janggi tangani indakgipa gadang ong·ani gimin, na·a da·o iandakgipa namgijagipa biap ong·na nangenga, ine talate on·engana. Abrahamara sana talate on·engana, man·e cha·gipana. Aro mai ong·a an·chingna, aro iana ia pilakna agre, chingni aro na·simangni gisepo dal·bea a·kuang dona gnang. Maikai ianoni na·simangna re·angna sikgipa, re·angna man·ja, aro uanoni chingona batbana pilakba man·ja. Indaka aro dongtaiana. Indine aganenga iano a·kuang dal·a donga, ine agana. Abrahaman aganatenga ikoba. A·kuang dal·a donga, maikai chingoni na·simangona. Plural form-o agana. Ia Garo Sastroko pe·giparang, Hebrew kattarangko, Greek kattarangko ma·sigipa manderang pe·ani gimin, English, Hebrew, Greek-ko compare ka·e pe·ani gimin iano plural form-o donaha. Badine, chingoni na·simangona. Man·e cha·gipa saksan ong·ode, nang·ona, inesa agangenchim. Indiba man·e cha·gipa saksan ong·ja. Man·e cha·gipana skang, baritaba sak janggirang inona re·angaha. Unigimin name dake A·chikku Sastroniko poraianibo, badine aganatenga pod 16-o, ia pilakna agre, chingni aro na·simangni, ine sea. Gisepo dal·bea a·kuang dona gnang. Maikai ianoni na·simangona re·angna sikgipa, re·angna man·ja, aro uanoni chingona batbana pilakba man·ja. Nibo, Abrahamni ka·bako Lazarus mangmang dongaija. Bang·a gitcham toromi manggisirang, jerangan gopako man·aha. Uamang torominan chalako man·giparang Abrahamni ka·bakona niam gitchamni toromirang re·anga. Tango anga agangen niam gitchamni manderangara maikai Jisu Kristo gride jokja. Jisu Kristoni chisolo sia sijana kingking, maming salo bisong iachi doangna gita man·ja, paradise-ona. Maina Jisu Kristosan salgiona rama, bebe aro janggi ong·a. Niam gitchamni manderangna mangba Jisukode nangaia. Iako tango an·ching sastroniko proof ka·e an·ching nianggen. Jeba ong·ja maina anga iako talatkuna gita namnikenga. A·kuang dal·a dongana dongana? Abraham aganatenga, dede, chingoni na·simangona, na·simangoni chingona re·bagrikna man·a dongja. An·ching nikwatgrikna man·aba donga. Chinga namgipa biapo, ia comfort zone ong·a. Ia tom·tomani ka·dimeani biap ong·a. Ia biap namgipa ong·a. Na·a saknagipa biapo dongenga. Indiba na·simangoni chingona, chingoni na·simangona re·grikna man·jane, ine aganatana. Uni gimin Lazarusko anga maikai watatgen? Chi tingtodatna mangmangba re·angna chol ong·ja. Isolni dongimin a·kuang donga, ine aganatengana. Uni gimin iako an·ching detail ong·e sastroniko da·o niangenga. Uni ja·mano mai ong·a an·ching niangkugen, pod 27. Unon ua inaha, O Apa, indide anga nang·ko mol·mola, angni pagipani nokona uko watatbo. Maina angni jong ada sakbonga gnang, uamangba ia saknani biapona re·bajana gita, ua uamangna name dake sakki on·china. Indiba mol·molkuaengana. Indake ong·oba, Apa Abraham, angona angni donggipa biapona uko watatna man·ja uamangba. Indiba Lazaruskona tangatpilenbana, angni pagipani nokona watatpabo. Angni jong ada sakbonga donga. Dokpadale aganatode, uamangba anggitan skatang janggi tangenga, cha·enga, ringenga, pekenga, kusi ong·enga, ka·srokenga, katchaenga, Isol, Isol ingipade, mamung uamangni ka·tongo gisikona na·ban dongja. Uamangni janggi tangani uan cha·ani, ringani, tangka, paisa, mal, kam, a·gilsakni kusinan gapenga. Indiba Lazarus re·ange name dake sakki on·china, inengana. Alamala sakki on·ako chu nikjaengana da·ode. Name dake sakki on·china, inesan inengana. Da·osa preacher-rangko namengana, evangelist-rangko namengana, da·osa skigiparangko namengana, norokona sokang man·osa, Hades-ona, Sheol-ona, a·ninggipana sokang man·osa, skigiparangko namskaengana ia mandede. Namen too late ong·aha. Ja·man chaktugaha ine an·ching nikgen. Da·osa mission-ko sponsor ka·na am·engana. Anga tangka nangakode, Bible camp-o on·ataigen. Song·e chane on·anirango, ben bitin breanirango, pandal rikanirango, generator-na koros ka·anirango, sound system-na koros ka·anirango, light system-na koros ka·anirango, anga tangkako gamataigenchim, ine da·osa skimengana. Anga mane cha·gipa ong·a, program ge·sako saksan bong·atsrangaigenchim, ine da·osa skimskaengana. Mo, norokosa. Uni gimin Lazarusko skigipa ong·e watatbo, angni pani noko jong ada sakbonga donga. Ia biapna re·baode, angni ka·sagipa jong adarangba obostan dongjawajok. Wa·al kamenga, jong chikenga, aiao, ia Sheol inggipade, Hades inggipade, a·ninggipade, dongchongmota da·ning, ine da·osa skimengana. Indiba, an·ching iako uibo, da·on mission-ni kamko ka·na nangenga, da·on skiprakna gita nangenga. Bang·a manderang Jisuni kattako agano ra·chakgija re·angpiltoka. Jisuko ra·chakgija skiade ga·sua, nama, inesan re·angaia. Jisuko na·a re·baja, Jisuko ra·chakja, na·a un salo skimgen, nang·ni siani salo skimgen, ia man·e cha·gipa gita na·a agangen, chingni songo camp ong·achim, chingni songo program ong·achim, Jisuko ra·chakna okamachim, talate skiachim, angasa a·gilsakko niataha, angasa kusinirangko niataha, angasa ka·pakaha, angasa on·kangna sikjaha, aiao angni dostan da·ning, ine na·a uno skimgen. Ia man·e cha·gipa, ia norokosa skimengana. Mission-kon inosa sponsor ka·na am·engana. Missionary-kon inosa rakkina am·engana noroko dongesa. Mo, da·o tangmiton an·chingni pocket-ni tangkarangko an·ching on·atbo. Pocket-ni tangkarangko missionary rakkigipana on·atbo. Chingo Raparangna kamko ka·ani donga, Nepalrangna kamko ka·ani donga. Chinga chingni pocket-ni tangkarangko on·na joton ka·enga. Chinga chingni prayer cell chongipa Sukrobar prayer cell-ni gitamangba Guwahatio sakgni me·chikrang evangelist ka·enga. Assamese-rangna gipin jatrangna aganprakenga. 2000-ko on·e chinga bang·gijakba manderang Sukrobar prayer cell-ni gita chinga on·e kamko ka·enga. Achik Mission Society ingipaba chinga BYF-ba hajal prak prak on·enba Muslim-rangna kamko ka·anio bak ra·paaniko chinga dakenga. Chinga mission-ni gimin kam ka·na nanga ine da·on ma·sia. Siani ja·mano skime dongana watede da·on an·chingni tangka paisarangko Raparangna, Koch-rangna, Hajongrangna, Songsarekrangna kamko ka·anio nang·ni man·aoniko na·a bikote on·na joton ka·bo. Mondolirangko suale on·na joton ka·bo. An·ching da·on mission-ko dakna nangenga. Tangengmitingon an·ching mission-na ja·ku de·na gita nangenga. Uni giminsa ia a·ning ingipa biapona sokangani ja·mano, aiao angaba Jisuko ra·chakon namachim. Aiao angni jikgipakoba ra·chakna agangenchim. Aiao angni dedrangkoba agangenchim. Aiao songni nokni manderangkoba agangenchim. Aiao angni tangka bilongen bank-o account kulie bang·achimde, million ong·pilachim da·ning, crore ong·pilachim da·ning. Uarangko anga bikot sapajajok, sichangaijok. Uarangkoba anga bikotemung koros ka·toksranggenchim. Angni gariko jakkaleba anga missionary-rangko salu rasanggenchim. Gari dal·pet tangko done angade cancer-sai sibajok, TB-sai sibajok, Dakgipako man·e sibajok, unosa skimgen. Mo, uni gimin chanchiate nibo, ia man·e cha·gipa da·osa skimengana. Ia a·ning ingipa biap donga ine an·ching iako uibo. Abrahamni ka·bak ingipaba donga ine iako uibo. Hai an·ching ia a·ning ingipani giminan niangkuna. An·ching Toe Skiani odhai 23 pod 14-koba badalangna hai. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Toe Skiani odhai 23 pod 14. Anga aganattaienga, jedako serekgiparang serekna man·gen. Uani giminsa anga changni chang aganattaienga. Toe Skiani odhai 23 pod 14-ko anga poraiatna, indiba anga 13-oni man·chape poraiatgen. Mongsonggipade 14 mangmangsan ong·de ong·aia. Ianoba an·ching nigenchim ong·ode, badiaba sastrode hell ine direct sea. Badiabade Sheol ine sea. Badiabade Hades ine sea. Uade